Panjakanay tompo eny arivo, panjakanay io tompo eny arivo, panjakanay tompo eny arivo, manjaka manjaka maragnombe manjaka manjaka maragnombe. Izy koa tsika fambaregny hantsa zegny fa hehentsika fa aia tantegna hantsa maventy agny Ankarana hantsa zegny. Hantsa zegny fatao izy koa fa manesy managnay. Mbala tsara tsika jiaby akory ro koezy. Tsika io izy koa manaveto za fa hainareo fa andeha agnetsiketsiky raha mikasiky fomban-drazana. Ke atsika io zegny amin'ny fanjava ty anompo mikasiky ny fomba zay mahazatra atsika fisehagna ampasin'ny antegniny. Fa kanefa za mazay fafantany maro eto amin'ny page-ny Ali Cherif Judiciaux efa amantognany 5 taogna za raha tsy diso za teto magnano fampahafantarana anareo resaka fomba zegny hoe magnano vidéo ina matetika afantaran'olo zay zegny hoe le fanaovagna extrait vidéo izy koa fa misy fomban-drazana karaha ty via drone karaha hitanareo le afara io sanganatsanay. Na koa hoe magnano fampianaragna resaka fomba amin'ny vidéo na antsoratra maromaro zegny raha ataoko amin'ny page eto. Managna page Facebook, YouTube, TikTok, Instagram tsy nataoko fa tsy dia na succès loatra za tagny. De atry ny amantaona anaovako izy ty zegny teto rehefa misy tournée ataoko matetiky fandaniagna baka am-posinakahy fo zegny no nataoko atry zegny. Oui tsy ambaraka anareo fa niany za magnambara izy fandaniagna am-paosy tegna nandany vola am-paosy. Nividy drone za vola tam-paosy de lanigna nividiagna drone. Drone zay mandeha amin'ny 1400 € agny. Karaha zay koa équipement zegny ampiasainay mbala tsara ndraiky nisy olo nanohagna. Ke eto za zegny magnano karazagna hoe fagnatagna tolo-tagnana ho an'ny atsika. Dinadina anao gasy, dinadina koa anao Antakarana ndraiky Sakalava. Tianao zegny fomban-drazana. Tianao zegny hoe fomban-drazana atsika ho hainy taranaka fara. Anao mety fa tsy dia nahay loatra fa taranaka anao fara agny tianao ahay. Za efa nagnano eto satria tsy projet naka eto fa raha fa mandeha. Efa hitanao sanganasa ataoko afara io. Efa misy équipement maromaro zay fa kanefa mbala tsy ampy mbala hilagna tolo-tagnana baka amitsika agny. Ohatra ataony drone zio zay tokony au moins managna 2 na 3. Karaha zay koa hoe ordinateur. Misy ankilako io ry zegny hitanareo izy io mandeha zegny amin'ny ordinateur io zegny hoe za magnano resaka streaming. Streaming zegny hoe midiffuser vidéo zegny za zegny misy sagnitry hantsan-drazana atsika zegny mandeha 24/24 ho anareo zay tia hantsan-drazana midira amin'ny plateforme YouTube naka Andriamanjaka Ali Judiciaux Cherif. Cliquenao mitovy agnarana anaka amin'ny Facebook io zegny midiffuser hantsan-drazana bako paysage tsara izy io zay. Anao hafaka angomagnanao izy koa anao tia hantsa Ankarana, hantsa Malagasy fenao zegny jiaby. Ke ampodiko eto ilagna tolo-tagnana atsika satria zegny hoe za taloha mideplasy vola am-paosiko fogna. Ke zio mba mila raha mba maventiventy mihoatra an'zegny efa nataoko za tompony baka amitsika jiaby. Fagnampihagna resaka matériel. Raha ohatra misy société na hoe opérateur na ohatra hoe olo individuel. Dindanina tegna tiako olo individuel magnampy. Misy karazagna société hoe raha ohatra liagnanao resaka partenariat iara-iasa aveo markinareo na logonareo zegny apetaka amin'ny vidéo naka tonga soa anareo am-page naka eto apetrako eo zegny hoe contact na anareo mi-contact za par messenger. Olo individuel anao tsy société fa tianao resaka fomba hafaka anao mi-contact za raha ohatra anao liagna amin'ny resaka sponsoring. Olo tsotra fo anao fa tsisy moyen be anao fa tia ndraindraikitry fo anao amizay takatra anao tety baty man filazanay izy amizay
afaka anao micontact zany na mandefa le mahazatra satria fazatra zegny le olo ampahazoka eto ohatr'izay tety-bato ny filazagna zegny afaka mandefa aminao raha iarahagna amy tankono tsy havesatra atsika jiaby zegny mihara mitantagna mihara magnonjogna izy ty za ny safidin-dragnahary sy razagna fo zegny hoe nandoha aloha fa atsika jiaby zegny afaranakahy ao magnaposy izy ty ny raha ataoko niany ty amy génération agny zegny atsika mety mahita vokan'izy ty fa atsika tsy mila rivagna tsy mila miabandona satria ny firenena koa tsy mahalala ny maizy azy ninanina amy resaka fombany tsisy ny fandrosoagna ny raha ataoko eto strictement fampianaragna ary fampafantaragna ho any zegny olo koa raha ohatra hoe liagna anao na vazaha tonga soa anao aminay satria magnano resaka fizahan-tany koa zegny zay eto mety anao miaraka aminay tondrasinay anao mandeha magnaraka zay amin'ny fizahagna le fomban-drazagna io ary magnaja le restriction jiaby ary za koa man mpagnazava amizay satria hoe afaka mivolagna amin'ny volagna roe za io mivolagna gasy sy amin'ny volagna vazaha frantsay ke magnentagna atsika jiaby tsy ankagnavaka gasy anao na baka atsimo na baka avaratra na anao sakalava na anao antakaraka na anao tsy mihety na anao be tsy misaraka na anao merina na anao mafaly na anao atemoro na anao atelosy quel que soit mipetraka andafy anao na mipetraka Madagasikara nahita vidéo ty anao liagna anao ty anao zegny hoe mahita raha ataoko eto aza misalasala anao midriky message privé magnontany hoe ino zegny satria hoe arakaraka le exigence nao asa misy exigence anao raha ohatra amin'ny sponsor officiel zay io tsika mifampitandregny amle exigence raha ohatra hoe mifagnaraka amin'le valeran-draha ataontsika eto de miara-miasa zegny atsika karaha zay koa anareo sponsoring anareo opérateur mobile tsy akagnavaka tsy ako tellement Orange Airtel peu importe io na resaka nino io liagna anareo hoe tianareo iseho amin'ny vidéo ataoko eto zegny hoe le logo anareo na visibilité tonga soa anareo jiaby zegny tsy tohana ke nafy ny fotoagna lere tsy ambelako helatsika jiaby fa veloma samy tsara samy maivagna samy mandray tandrify jiaby ny daty ny fisaigna mipasy miantegniny ma zegny atrefitsika amin'ny mois de août io à partir du le 20 le 21 le 22 le 23 zegny fermeture farany veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby raha ohatra anareo zegny fazatra mandefa tety bato andefa le tety batonareo amy fanohanagna raha ataontsika eto ampiasa code promo raha ohatra anao misy application TapTap Center raha ohatra mbola tsisy télécharger zo baka amin'ny Play Store ao na amin'ny iOS ampiasa code promo tsika amizegny sady à la fois anao micontribuer no manôhagna amin'ny façon aroe zegny raha ataontsika eto code promo zay efa mipetraka io veloma samy tsara sady anao koa mahazo vola koa 15 euro be zao na 17 dollars raha ohatra mitany mampiasa dollara amin'ny premier transfert mampiasa azy voalohany anao mahazo vola veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby